Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun banyak rakaat sembahyang tarawih itu yaitu 20 rakaat 10 salam dan lima tarawih, maka dua diucapkan oleh imam dan sekalian jamaah, kemudian pada tiap-tiap satu tarawih sesudah memberi salam itu, maka hendaklah membaca mereka itu akan tasbih, yaitu Subhanal Malikil Ma'bud, Subhanal Malikil Maujud, Subhanal Malikil Hayyil Ladzi la yanam wa la yamut wa la yafutu abada. Subhun Quddus Rabbuna Rabbul Malaikati war Ruh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kemudian maka selawat oleh Bilal atau imam tiga kali, seperti lafaz yang telah tersebut itu jua pun. Kemudian maka hendaklah membaca oleh imam akan doa ini. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wa jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Dah. Jadi, tata cara jumlah sembahyang sunat tarawih nyang ka lheueh tapeugah bunoe nyan adalah 20 boh rakaat. Ya, pakon tameudong bak 20 boh rakaat, dikarenakan geutanyoe tadong bak pendapat jih yang dilakukan oleh sahabat Rasulullah, yaitu soe? Umar bin Khattab. Ya, jadi, Saidina Umar watée geupeudong seumayang sunat tarawih malam bulan puasa adalah dilakukan sebanyak 20 boh rakaat. Perbuatan gobnyan hana diingkari, hana diteugah lé sidroe sahabat nyang laén. Bermakna perbuatan gobnyan ka beutôi. Ka. Jadi tata cara jih apabila berjamaah nyang keulhèe nyan. Kiban, tiep-tiep sekali, sigadangkan dua boh rakaat. Ka. Dua gadang berarti peuet boh rakaat. Tiep-tiep dua gadang nyan adalah imum atau Bilal geukheun, "Subhanal Malikil Ma'bud, Subhanal Malikil Maujud," nyan geukheun lagèe biasa. Dan serta watèe jih geukheun doa, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Keunan geukheun doa. Nyan, nyan geudong lom. Nyan ka kira siga amin. Ya, nyan dua ga amin, lhèe ga amin sampai limong ga. Sampai lima, troh limong ga amin adalah ka troh jih 20 boh rakaat. Ya, meunan. Kemudian daripada sudah selesai imam membaca doa, maka hendaklah disembahyangkan pula sunat witir. Ka lheueh limong ga amin. Ya, karena 20 boh rakaat. Oleh nyan baru talakukan sembahyang sunat witir. Padub teuma talakukan? Tiga rakaat, dua salam. Kemudian sesudah membaca Fatihah, hendaklah dibaca ayat pada rakaat yang pertama. Padub boh talakukan sunat witir adalah lhèe boh rakaat. Jumlah jih 23 boh rakaat. 20 rakaat, 20 sembahyang sunat tarawih, lhèe rakaat teuk sembahyang sunat witir. Deungon dua ga saleuem. Ya, phon tadong dua boh rakaat, tadong keudua saboh rakaat teuk. Meunyoe taneuk sembahyang sunat witir, lhèe boh rakaat siga saleuem, jeuet, jeuet. Sah, sah. Tapi hendaklah talakukan bèk saban deungon sembahyang mugreb. Kiban? Na tahiyat awai. Ya, nyoe meunyoe taseumbahyang sunat witir lhèe boh rakaat sekalian, bèk taduek tahiyat awai. Tadong laju jih. Ya, meunan tata cara. Tapi hana gèt nyan. Kureueng le pahala. Kiban si nyang le pahala, lhèe boh rakaat dua ga saleuem. Phon tadong dua, oleh nyan tadong saboh rakaat teuk. Peue ayat teuma takheun watèe tadong rakaat phon dari sembahyang sunat witir? Sabbihisma rabbikal a'la, alladzi khalaqa fasawwa, walladzi qaddara fahada, walladzi akhrajal mar'a, faja'alahu ghutsa'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sya Allah, innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa, wa yuyassiruka lil yusra, fadzakkir in nafa'atiz dzikra, sayadzdzakkaru man yakhsya, wa yatajannabuhal atqa alladzi yaslan naral kubra, tsumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbihi fasalla, bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa, inna hadza lafis suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Nyan Nabi. Nyan takheun bak ayat, bak rakaat pertama seumayang witir. Ha, oleh nyan peue rakaat keudua seumbahyang witir, peue teuma takheun, takheun adalah bak rakaat keudua seumbahyang witir, lepas sampai akhir. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliya din. Nyan ayat nyang tadi. Nyang batée rakaat keudua. Hingga akhir. Dan dibaca, hana habéh. Pada rakaat yang satu lagi adalah Qul huwallahu ahad. Ya, jadi ka dua kali boh rakaat. Rakaat phon Sabbihis, rakaat keudua, Qul ya ayyuhal kafirun, bak rakaat keulhée, bak terakhir adalah watée tadong sidroe, watée tadong saboh rakaat teuk tabeudôh keumbali, maka takheun Qul huwallahu ahad sampai habéh. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Óh lheueh nyan lam peue lam ayat takheun, Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Ka, óh lheueh lam peue ayat lam takheun, Qul a'udzu birabbin nas. Berarti dalam saboh rakaat, bak rakaat terakhir nyan, lhée boh ayat taba hinan. Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, dan Qul a'udzu birabbin nas. Hingga akhir. Tetapi membaca ayat itu tiga atau tiga, berarti lhée boh ayat nyan tabaca. Kemudian pada itu sudah membaca Fatihah jua. Sudah membaca Fatihah jua. Jika sampai bulan Ramadan itu 15, maka hendaklah dibaca kunut pada malam yang ke-16. Tetapi membaca kunut itu kemudian daripada i'tidal yang akhir, yang akhirnya jua pada rakaat yang akhir jua. Demikianlah niat takbiratul ihram pada rakaat ya, kemudian takbirnya. Meunoe? Jadi, bak bulan Ramadan, bak malam ke-16, 15 uyueb hana kheun kunut. Bak malam ke-16, bak bulan Ramadan, watée tadong sumbahyang witir, nyan sunat bak rakaat terakhir, setelah i'tidal, watée tabeudôh daripada i'tidal, sami'allahu liman hamidah. Óh lheueh nyan hinan beuna takheun kunut. Kunut nyang takheun adalah sebagaimana kunut watée taseumbahyang suboh. Allahummahdini fiman hadait. Ya, sigoe seumbahyang suboh. Mé takheun jamaah, Allahummahdina fiman hadait. Ha, meunan kah? Nyang meunan takheun nyan bak rakaat, bak rakaat. Bak malam ke-16 sampai habéh. Nyan sunat takheun kunut bak rakaat terakhir watée seumbahyang witir. Man meunyoe taseumbahyang witir bak malam-malam nyang laén, selain daripada buleuen Ramadhan malam ke-16 sampai habéh, na sunat kheun kunut? Hana. Nyang na sunat kheun kunut tok bak malam ke-16 sampai habéh buleuen Ramadhan. Selain daripada nyan, meuseue taseumbahyang lagée malam nyoe. Malam nyoe keu malam biasa, kon malam buleuen puasa. Tiep malam lôn seumayang sunat tahajud, lôn seumayang sunat witir, lôn seumayang sunat tahajud. Na sunat kheun kunut? Hana. Ya, meunan kamoe. Kamoe. Keuban teuma cara takheun sunat usalli sunat witir teuma. Nyang dua boh rakaat ilée, usalli rak'ataini sunatan witri adaan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Artinya sahaja aku seumayang dua rakaat sunat witir karena Allah Ta'ala. Nyang ban nyoe seumayang dua boh rakaat phon. Rak'ataini dan ini nan. Dah. Yang diniatkan di dalam Allahu Akbar. Dan jika ada imam, maka hendaklah meniatkan imam. Dan jika ada makmum, maka hendaklah meniatkan makmum. Nyang hinan kah? Meunyoe tanyoe sidroe imum, takheun imaman. Meunyoe tanyoe sidroe makmum, takheun makmum. Usalli sunatan witri rak'ataini imaman. Meunyoe tanyoe imum. Meunyoe tanyoe makmum, makmuman. Adaan lillahi ta'ala. Ya, meunan lé. Dan demikian lafaz niat takbiratul ihram pada sembahyang sunat witir yang satu rakaat. Ya, meunyoe saboh rakaat kiban cara takheun usalli jih, usalli sunatan witri rak'atain, rak'atan, rak'atan. Nyoe bunoe rak'ataini, rak'ataini. Meunyoe nyoe rak'atan. Ka? Adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Artinya aku sembahyang sunat witir dua rakaat tunai karena Allah Ta'ala. Inilah diniatkan di dalam Allahu Akbar. Ya, meunan. Bunoe cit lagée surah bunoe cit, meunyoe tanyoe imam, taniet imam, tanyoe makmum, taniet makmum, meunyoe tanyoe sidroe lagée nyoe mantong. Ya. Kemudian daripada itu, sudah selesai daripada sembahyang, maka hendaklah doa dibaca oleh imam akan doa tolak bala. Nya, meunan teuka lheueh taseumbahyang sunat witir meuneupu, maka hendaklah geuyue baca doa nyoe. Mak tulak bala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin zal jalali wal ikram. Wassalama radhiyallahu ta'ala an ashabin Sayyidina Rasulillahi ajma'in. Allahumma arzuqna mutaba'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan wa qaulan wa fi'lan wa ibadatan wa amalan wa uddatan. Allahumma sallim lana wa sallim qulubana wa sallim tauhidana fi, tauhidana wa sallim muslimin wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa khataman an-nabi wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nyan takheun doa oleh seumayang dumpu-dumpu. Demikian lagi lafaz niat takbiratul ihram pada sembahyang sunat hari raya fitrah. Ha, yakni hari raya puasa Ramadan. Ka, uroe raya puasa Ramadan, sunat takheun usalli jih adalah seumayang sunat uroe raya. Kiban cara takheun? Shalli rak'ataini sunatan Aidil Fitri, rak'ataini ada lillahi ta'ala. Adalah, nyang meunyoe tanyoe sidroe. Ya, meunyoe tanyoe ramé-ramé, tanyoe makmum, atau tanyoe imum, shalli rak'ataini Aidil Fitri maman, atau makmuman lillahi ta'ala. Artinya, sahaja aku sembahyang sunat hari raya fitrah dua rakaat tunai karena Allah Ta'ala. Inilah yang diniatkan di dalam Allahu Akbar. Dan demikian lagi lafaz niat takbiratul ihram pada sembahyang sunat hari raya Idul Adha dua rakaat, yakni hari raya haji yang dinamakan sunat muakkad. Demikian takbirnya, kiban cara takheun meunyoe usalli seumayang sunat raya Idul Adha, usalli sunatan Aidil Adha, rak'ataini adaan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Ha, hinan cit meunan gaya surah bunoe. Meunyoe tanyoe imum takheun imaman, tanyoe makmum takheun makmuman. Nyang hinan bak adaan nyan taboh adaan taduek makmuman. Ha, meunan ka? Artinya sahaja aku seumayang sunat hari raya haji dua rakaat tunai karena Allah Ta'ala. Inilah yang diniatkan di dalam Allahu Akbar. Jika ada makmum, maka hendaklah meniatkan makmum. Lagèe tapeugah bunoe. Dan jika ada ia imam, maka hendaklah meniatkan imam. Kemudian daripada itu, sesudah takbiratul ihram, maka dibaca doa iftitah. Watèe ka lheueh takheun takbiratul ihram, Allahu Akbar, bak seumayang sunat raya. Nyan takheun laju, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman, sampai habéh. Ya, takheun doa iftitah. Maka takbir tujuh kali. Ya, bak surah tadong phon adalah rakaat pertama sembahyang sunat raya, nyoe tatakbir tujuh ga. Dahulu daripada membaca Fatihah. Pajan tatakbir nyan sigohlom lheueh tabaca doa iftitah sampai sigohlom tabaca Fatihah. Ka, lôn ulang sigoe teuk. Tatakbir tujoh goe bak rakaat pertama dalam sembahyang sunat uroe raya adalah di kutika óh lheueh takheun doa iftitah dan sigohlom takheun Fatihah. Sigohlom teungku imum geukheun Fatihah. Takbir ilèe nan tujoh goe. Nyan bak rakaat pertama. Dan lima kali takbir rakaat yang kedua. Ya, limong goe bak rakaat kedua. Dahulu daripada membaca Fatihah jua pun. Bak rakaat kedua, keunan lheueh tadong Allahu Akbar, ka geudong teungku imum. Nyan adalah tatakbir ilèe limong goe. Takbir ilèe limong goe, baru baca Fatihah. Antara tiap-tiap takbir yang tujuh pada rakaat yang pertama dan takbir lima pada rakaat yang kedua, yaitu membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Nyan takheun, ka? Bak rakaat nyang phon dan bak rakaat yang kedua, watèe tadong rakaat pertama kan tatakbir ilèe tujoh goe hinan. Putra tatakbir nyan Allahu akbar. Putra takheun hinan antara nyan. Putra takheun subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar, lé teungku imum. Takheun lé teuh, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar, lé teungku imum. Takheun lé teuh, padum goe takheun? Tujoh goe bak rakaat pertama dan limong goe bak rakaat kedua. Kemudian daripada Fatihah, yaitu surat Qaf. Ha, sunat lom tabaca adalah surat Qaf bak rakaat pertama. Bak sembahyang sunat uroe raya. Dan pada rakaat kedua, putra nyoe, "Waqtarabatis sa'ah," nyan surat nyan takheun hingga akhir, atau dibaca surat "Sabbihisma rabbika a'lal lazi," ta belum baca bunoe. Nyan bak rakaat kedua. Oh, hana taneuk kheun ayat nyan, taneuk kheun ayat laén. Jeuet, jeuet. Sah seumayang, sah. Man nyan geusunatkan lom beutanyan takheun. Hana taneuk kheun nyan, jeuet cit, hana masalah jih. Hingga akhir. Pada rakaat yang pertama. Dan baca ayat pada rakaat yang kedua, "Hal ataka haditsul ghasyiyah." Meunyoe bak rakaat phon takheun bunoe surat Kaf ataupun surat Sabbihisma rabbika, tapi bak rakaat kedua adalah disunatkan geukheun "Hal ataka haditsu," surat nyan geukheun. Ban. Hingga akhir. Pada rakaat yang kedua, dan diperbuati sembahyang hari raya fitrah itu seperti yang diperbuati sembahyang hari raya Adha. Nyang meunan cit, watée sembahyang uroe raya fitrah dan uroe raya haji adalah sebagai sama dua. Pajan watée yek mata uroe. Tapi meunyoe bak uroe nyang laén nyan watée tahrim. Tak selain daripada uroe raya nyang khususan nyan. Sekalian, oh, kan? Itu jua sekalian kelakuan sembahyang itu. Ya, saban-saban ni, hai. Sembahyang saban-saban ni sunat. Saban ngon, cuma yang beda sagai uroe raya Idul Fitri ngon uroe raya Idul Adha, bak usalli jih, laén dumpeue saban. Dan sunat membaca dua khutbah kemudian daripada dua rakaat sembahyang hari raya itu seperti dua khutbah sembahyang Jumat jua. Ya, meunan. Jadi, sunat lom geuyue kheun, geuyue ék teungku khatib. Ya, saban lagée sembahyang Jumat. Ha, rukon dumpeue saban dumpeue. Rukon teungku khatib geuék watée sembahyang, watée uroe raya, ngon teungku khatib watée khutbah Jumat, nyoe saban dumpeue. Ya, cuma beda sagai, meunyoe Jumat sigohlom sembahyang. Meunyoe uroe raya, óh lheueh sembahyang. Meunyoe uroe raya huköm jih sunat, meunyoe watée sembahyang Jumat huköm jih wajéb. Nyan sagai beda. Pada sekalian rukunnya dan syaratnya dan sunatnya. Dikit. Tengok. Wallahu a'lam bishawab. Ilaikum.